Ӟечбуресь, эфирын нош ик «Даур ТВ», «Удмурт гуртэ» проектмы, тӥледын ӵош Ильин Александр. Но сыӵе ик Бикузин Александр. И туннэ ми наконец-то вуим Вавож ёросысь Ӟозлуд Какся гуртэ. Кыӵе тунсыко гурт, маиз татын вань, адӟом, тодом, возьматом тӥледын ӵош. Озьы. Йоу. Ӟечбуресь, эшъёс! Ну, давай. О, кыӵе чебер адӟиське сиён. Даур ТВ. Учкы удмуртсэ. Эшъёс, ми али вераськом Ӟозлуд Какся гуртысь, Вавож ёросысь, Лебедева Нина Фёдоровнаен, со трос аръёс ӵоже ужамын лыдӟиськонниын, библиотекаын, и туж трос тодэ Ӟозлуд Какся но матысь гуртъёслэн кылдэмзы сярысь. Шонер верасько? Шонер, шонер. Эшшо тӥляд вань юрттӥсьёсты, озьы-а? Вань. Ойдолэ тодматском соосын но. Ӵали, тӥляд кызьы нимды? Елена Фёдоровна, удмурт кылъя. Чырткемесь, тӥляд кызьы нимды? Ӟечбуресь. Рублёва Елена Фёдоровна, Каменно-Ключинской школаысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсь. Ага, тӥляд? Мон Петрова Любовь Григорьевна, историен дышетӥсь. Тӥ озьыен луиськоды Ӟозлуд Какся гуртысь тужгес но тодӥсь-валась адямиос, кин вераны быгатоз, валэктыны этимологиез сярысь, историез сярысь, кылдэмез сярысь. Озьы-а, мар-а шуод? Ну, ойдолэ тодматском, тодматэ гуртэныды. Нырысь ик мынам нырысетӥ юанэ: Ӟозлуд Какся. Мар шуом со? Ӟозлуд, мон верало тани, ӟоз со кузнечик, луд со луд, какся со цапля, тылобурдо. Да, да. Кызьы соос ӵош огазеяськизы, ӟозъёс но каксяос, яке кызьы? Ага, со воршуд ним Какся. А, воршуд ним. Воршуд ним Какся. А ӟоз со лушкем нимыз, кызьы шуиське со. Кушем нимыз. Кушем ним. Первой, нырысетӥ адямилэн, кудӥз татчы лыктӥз, кудӥз та интые шедьтӥз. Со одӥг версия. Кыкетӥ версиязэ тӥ верады, что со ӟоз. Трос ӟозъёс выллем татын лыктыкузы. А Какся? А Какся кушем ни, ой, воршуд ни. Воршуд ик луэ. Воршуд, о, и лыктэмын татчы Сюмсинский районысь, Муки Каксяысь. Со уже отчы черк пуктыны кутскемын, христианство вӧлскыны кутскемын, и соос, удмуртъёс, кельшытэк отын улонзы, татчы лыктэмын утчаны инты умой. Тэль пушкы, татын вал тэльёс. Какся воршуд отысь потэм-а, мар-а, Сюмси ёросысь? Какся, ӧвӧл, Какся воршуд потэмын Кировской областьысь, Кунжекысь. Кунжет гуртысь. Да, Кунжек. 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 Отчы ветлэм ӧвӧл, кылэм ӧвӧл. Со пичи гинэ гурт кылемын на али, ми отчы ветлӥм. А тани Можга ёросын Вуж Какся но вань. Вуж Какся но вал, вашкала нимызъя Бадӟым Сибы гурт. Но, Со чисто Алнашын Сям Какся вань. Сям Какся вань. Татын Вавож ёросын ик Можга вань, най Можга, Жуе Можга, о ведь, кытысь тоже Какся выжыысь ик луыны. Одӥг воршуд луэ? Одӥг воршудысь луыны кулэ соос ваньмыз. Со чисто Кировской областьысь потэмын. Родина, родина Кировской области. Валамон. Тани Елена Фёдоровна вералоз кыӵе аръёсын. Мынам нимызъя эшшо вераме потэ на, но со мынам аслам гинэ лушкем малпанъёсы, татысь, Муки Каксяысь татчы вуэмын ке, мынам малпамея, выт тыронлэсь пегӟыса но лыктэмын ӧвӧл-а меда шуыса малпанэ сыӵе мынам вань. Малы сыӵе малпанэ кылдӥз? Нина Фёдоровна тани шуиз, татын быдэсак тэль вылэм. Гуртъёс пуксё вал вашкала дыръя шур кузя. Татын нокытын но шур ӧвӧл. И мынам сыӵе лушкем малпанэ кылдэ, соос пегӟыса лыктэмын кадь потэ. А вало шур кыдёкын-а? Ну, гуртлэсь кыдёкынгес ик луэ. Кӧня иськем? А, 15 иськем. Тӥляд татын тыметъёсты трос ук? Тыметъёс, тымет, ошмесысь гинэ, пичи ошмесъёс гинэ. Тани мон асьме гуртысь ик ошмесмес учкисько ке, отын вуэз бадӟым ӧвӧл. Ну, гурезь Пудгаын тани вить-а, куать-а ӧвӧл-а тӥляд тыметъёсты? Соиз гурезь Пудга. Ну, а, матын, соиз уже мукет. Соизлэн Докъя выжы. А. Соиз Докъя выжы, а таиз Какся выжы. Соин ик, вот, ну, со мынам аслам гинэ лушкем малпанэ. Собере эшшо ӟоз пумысь эшшо вераме потэ на. Вашкала удмуртъёс асьсэлэн пиналъёссылы пудо-животъёслэсь, пӧйшуръёслэсь, будосъёслэсь нимъёссэс тырылӥзы. И со ӟоз ним, мон малпасько, удмурт ним ӟоз. Ӟоз луд как. Нымы-кибыослэсь тыро вал-а, Ма нымы-кибыос. Нымы-кибыослэсь шедьтэме, адӟылэме, чакламе ӧвӧл но, тани гондыр, койык, кион, ӟичы, ӝакы, нылкышно ним, тылобурдо ним, о ведь. Юбер. Юбер, о ведь. Милям гуртамы Кони агай вал. О, вот тӥни. А тани нымы-кибыослэсь, ӟоз со ведь нымы-кибы луэ. Ну, может, и вал но, асьмеос ум тодӥське ни. Ну, со озьы малпа гинэ. Мон озьы малпасько, со мынам аслам малпанъёсы. Озьыен, тодосчиос, кылчиос, милемыз учкиськоды ке, шонер валэктон сётэ та юанлы. Вот кушем нимъёсъя тыро вал-а адямилы кушем ним нымы-кибыослэсь. Таракан, таракан апай. Таракан со ӟуч кыл. Торокан гожтэмын. Словарен торокан гожтэмын удмурт сямен. Ну, Кузебай Гердлэн вань таракан но кут гожтэмез. Пыӵ апай, ну, сыӵе кылэм ӧвӧл. Ӧвӧл. Тылобурдо да пӧйшур. Тылобурдо, пӧйшур но будосъёс. Дыдык, италмас. Дыдык со тылобурдо? Озьы. Зангари. А тодӥськоды вал-а, зангари но италмас но со бигер кылысь потэм шуыса? Кылъёс. Уг. Бигер сямен, сяськазы зэнгер нимаське. Зангар. Лыз, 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 зэнгер. Зангар. Лыз, буёлэз озьы зангар шуо бигеръёс. Озьыен, ӟозлуд сярысь вераськом, вот, ку татчы нырысетӥзэ вуэмын, кинъёс, Ивановъёс-а, Петровъёс-а, Анфиногеновъёс-а луо? Ну вот, милям Березинмы вань, со али Германиын ужа. Тодӥськом ик. Вот. Со утчаське, и со утчаськемъя, архивной документысь Елена, тани таӵе книга поттэмын милям. Тани таӵе книга поттӥзы милемлы «Ӟечбур» газетысь ужасьёс. Сӥземын со быдэсыз милям ӟозлуд гуртмылы. Татын бичамын пӧртэм вакытъёсысь тодэ ваёнъёссы но, кыӵе ке но документъёс вылэ пыкиськем ужъёс но сётэмын татын. Кыӵе архивъёсын бугыръяськемын? Вот Виктор Афанасьевич Березин ик ветлэмын Пермысь архиве. Кирове. Кирове, Кировысь, Кировысь архиве. Москве. Вот, озьы. И со кыӵе ке, вот таӵе информация шедьтэ, о ведь. Переписья 1762-тӥ арын Муки Каксяын улэмын Тимофей Иванов. Нош мукет переписья со татчы ӟозлудын сюре ини. Озьыен, озьы, 1762-тӥ арын, о ведь, солэн переписья, со Муки Каксяын улэ на вал. А, нош а кӧня ар ортчыса со перепись вал мукетыз? 1782-тӥ арын мукетыз перепись луэ ини. Где-то 20 аръёс ортчыса, о ведь. Соин ик со вакыт Тимофей Иванов, сын Теймурзы Котишева, до крещения Чупаш. вылэм со тӥни. Соин ик вот со ась милям Ӟозлудысь нырысетӥ улӥсьмы шуыса малпаськомы. Но Ӟозлудын милям куинь бӧляк выжыос, о ведь. Нырысетӥез ик тани татысь Какся бӧляк, Вавож бӧляк но Вачкам бӧляк. Озьы куинь бӧлякъёс одӥг гуртэ люкаськыса. А мон бӧлякъёс малпасько вал со чыжы-выжыос шуыса, а тӥ верамъя мон валасько со. Со чыжы-выжы ик луэ, но со пиосмурт линияя чыжы-выжыос луо, бӧлякъёс. А тӥляд верамдыя воршудлыгес матын кадь потэ мыным. Ну, озьы верасько татын. Какся бӧляк, Вавож бӧляк. Вачкам бӧляк. И соослэн каждыезлэн аслаз чыжы-выжыос. Да, родняос-а, мар-а соос шуо, и соослэн отдельно куалазы вал. И общий куалае соос мыно вал уже тэле. Ну, не куала, а кызьы со вӧсяськон интызы, няскуш шуиське. Няскуш? Со интыез али но озьы ик шуиськом, няскуш. Али ик шуиськом, озьы шуиськом, но со просто писпуос будэмын ини. И вот Антонина Алексеевна Актыбаева татын вал туж тунсыко кышномурт, со туж трос историез тодэ вал, со мар но вера вал, и со шуэ вал, что гурт шорын сое вал юбо. И со кык последний цифразэ гинэ тодэ на вал, 62. И со шуэ, что со вордскем гуртлэн датэз вал отын. И вот мон малпамъя, со 1762 год, со просто татчы уже лыктэмын адями, кин ке но. Но гурт пуктэмын уже, коркаос пуктэмын, гидкуас. 1763-тӥ арысен ми лыдӟиськомы гуртмылэсь кылдэмзэ. Туэ кӧня ар тырме со? Эн но лыдӟы. Шуиз, кинлэн вань калькуляторез ки вылаз, лыдъялэ, я, вагоштэ комментариен. Озьыен, возьматоды-а тани тӥляд таӵе чебер картады вань? Сейчас Любовь Григорьевна вералоз ай тунсыко. А, тунсыко калыкъёсмы милям татын улӥзы. 19-тӥ дауре, веко, о ведь со даур луэ. Даур ТВ. Улэ вылэм та гуртын Лефим. Со пичи гинэ ачиз вылэм мугоро, Лефимушка сое шуо вылэм. Пичи Лефим шуо вылэм, а ӟучъёс Лефимушка. Туж со тӥни набожный, оске Инмарлы со вылэм, туж ӵаляк чупырес адями сыӵе вылэм, 107 ар со улэм, со понна тӥни сое тодо. И сыӵе, да, ой, случай вылэм. Соос доры куно вуиллям. Куно вуо ке, та самовар пукто, чай. Чаен ке но люктаны куноосты кулэ. И сакырзы ӧвӧл вылэм. Сакыр доры кӧня, не знаю, километр мыноно но, но кышноезлы со кызьы шуэм: тон пе самовар пукты, мон пе али ик ӵаляк ветло. Сакыр доры самовар пӧзьыса ӧвӧл вуэм, со сакырен вуэм ини. В общем, сыӵе интересный. Или Вавожысь. И туж интересно ещё, тани Елабуге, со если монастырьёстӥ со ветлэ вылэм, Елабуге но даже ветлылэ вылэм. И со раз тодо, со сыӵе Инмарлы оске, кин ке но нош мынэ вылэм валэн Елабуге монастыре, сое киллям, айда сьӧрамы шуса но. Со шуэм: уг пе, мар ке но пе катэ ӧвӧл, висисько мар ке но. Таре соос Елабуге вуиллям ини но, отын, ну, и, ну, тӥни мар вай, верало пе, туэ пе Лефимушкамы пе ӧз мыны, пичи Лефиммы, озьы пе висе но, ма кызьы пе, тани ини пе со. Со пе чай пе юиз ини но пе, полатьын пе, гур вылын пе уже чыжетске ини. То есть со пичи, кызьы, по короткой дороге луоз ини, вакчи сюрес кузя бызьыса тӥни вуэм ини. Паймымон. Валлэсь ӝоггес вуоз-а, мар-а? Вот. Сыӵе ӵаляк, ну. Валъёс котыр сюрестӥгес мынӥзы, со тэльёс кузя вакчиятыса сюресэз, со Елабуге вазьгес вуэ валъёс сярысь но. Калыкез паймытон вылысь озьы каре вал-а? Ну, дыр, может. Мон малпасько, калыкез паймытон вылысь ӧй вал дыр, огшоры аслаз ик мылкыдыз шуак ӝутӥськиз но мынӥз. Со сюресвэ потыкуз пе, вӧсяськыса сюресвэ потэ и бызьыса кошке. А ещё не сюрес вылэ ик кулэ но. О, сюрес вылэ ик кулэ. 107 ар. И солэн ещё куинь пинь потэ на. 103 арес тырмем бераз пе выль пиньёс пе потэ. Куинетӥез. Вообще куинь, пе, потэм, куинь. Куинь выль пиньёсыз потӥллям на. Со куинетӥ луэ ни, адямилэн кык полэс потэ пиньёс нырысь. Озьы, озьы, озьы. Да, да, да. Озьы. Кин 100 арес ортче, солэн, пе, куинетӥ рад потэ ини, о ведь. Кужмо адямиос но сэре тани татын улӥллям ук. Тани, Нина Фёдоровна, тӥ шукоды, о, тӥляд со. А мынам бабе, свекровке, шуэ, о, по их линии. Зэм-а со, зэм-а, ӧвӧл-а но. Кызьы тӥляд со нимды? Милям луэ со Степан, о, ой, Иван, Иван. Соос ӵошен вылӥллям. Ӵошен вылӥллям-а соос, вылӥллям? Горд Андреен. Ага. И соос куно лыктэ ке, ведь куноез потто вал корка, и кызьы соос. Валэн ветло вал, о, валэн. О, валэн, и соседъёссы, котыръёссы, болякъёс люкасько вал. Куно пумитаны, куно утялтыны. И вот Горд Андреез итӥллямтэ. И солэн кӧтыз ӝож луиз. Кӧтыз ӝож луыса, со суин тани со. Вот, Иванэн, о, Иванэн, о. Со валзэс. Бугрое. Степан Иван сое шуо, Степан Иван тани йырам. Бугрое пыртӥллям, ӵошен, а бугро та чурда. И вот ӵукна султо кунооссы но, валзы бугро пушкын. Отысь поттыны уг быгато, быдэс бугроез выльысь сэрттыса, валэз отысь потто ини. Сыӵе силачиос. Чырык вина поттӥллям на эшшо кумышка. Яра, юан сёто, малы тӥляд вераськемды мукетгес, а тӥляд мукет? Ми мукет. Гуртысь ми. Кенъёс шуизы ук милемыз. А, кенъёс, а. Кенъёс, о. Нина Фёдоровна Вавож ёросысь ик, мон Можга ёросысь, Любовь Григорьевна Ува ёросысь, соин ик милям всё равно вераськемды мукетгес. Пинал дыр, пичи дыр вераськем со аръёслы кыле ини. Пыча. Пыча. Мар шуом со? Пыча. Пыча, пыча. А, пыча. Мон но мукет сямен вераськисько соин. Тӥни та милям тӥни та комнатамы исторической, а мар-а шуоно. Тани татын история школы, война, победа, память, о, а таиз тани стендмы милям бырем гуртъёслы. Вакчияк историез. Татын единственное кык гурт кылемын на. Куинь. Каменный Ключ, а, куинь, Каменный Ключ, Зядлуд-Какся и Малый Зядлуд. Ну, Малый Зядлуд отын. Тӥни со палаз, а тани таосыз чисто быремын. Малый Зядлуд со починок ук. Починок, а. Ну, али со деревня, лыктӥське. Ӟозлуд-Какся, малы Зядлуд-Какся луиз ӟуч сямен? Ӟуч сямен? Вот. Ассимиляция, диссимиляция. Ужасьёс озьы гожтэмын. Жезлуд но гожто вал. Жезлуд? Жезлуд. Даже зезлуд, зязлуд. Мынам войнаысь лэзем треугольной конверт, ой, гожтэт вылысь адӟеме вань. Жезлуд гожтыса лэземын. Но вуэмын со гожтэт. Эшшо юан кылдӥз, трос ёросъёсын сыӵе Каменный Ключ шуыса нимаське ещё гуртъёс вань. Малы Каменный Ключ нимаське со? Со милям ӟуч гурт. Отын сылӥз черк, соин ик со черкогурт луэмын, о ведь. Мар со Каменный Ключ, ключ со ведь? Соослэн ошмес? Ошмессы. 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 Излэсь тупатэмын вал-а, мар-а? Яке мон сое уг валаськы, мар со Каменный Ключ? Мон но уг валаськы. Соос лыктэмын, со нимыз вал русский ключ. Русский Зязлуд, Зязлуд. Русский Ӟозлуд. Нырысь нимыз-а? Да, солэн первой нимыз сыӵе вал. Сэре нимзы кельшытэк, соослэн родниксы, ошмессы нюкысь потэ. И тӥни со нюкын изо. И бадӟым каменьёс. Отын со трос ӧвӧл, со изъёсыз. И озьы ним понӥзы Каменный Ключ. А, со ошмес изъёс ултӥ потэ дыр. Ӧвӧл, ӧвӧл. Со изъёс, соос просто со нюкетӥ аспо. Нюкын со гуреч улын, о, гуреч улын, гурезьзы до того бадӟым отын. Милям же татын этот, вот гужем луысал ке, карьермес возьматысалмы. Кудзэ ми ортчим, озьы сюрес дурын со таиз? Да, да, карьер, отын маке быдӟа, маке быдӟа мур, и отын маке быдӟа каменьёс пото, изъёс. И тӥни со нюкын, кытын со ошмессы бызе, тӥни со каменьёс аско. Мон, конечно, вераськисько. Али возьматэ, кытын мон уг шедьтӥськы Ӟозлудэз татысь. Ӧвӧл, со карта вылысь возьматыны куре, татын ӧвӧл со. А малы? Просто старинная картаез милям возьматэммы потӥз. А мон малпай, татын ик со вань шуса. Ну, интыясь. Татын вань каменный. Тани Яго Можга. Можга. Тани Яго Можга, тани милям. Тани ук Жуе Можга, Яго Можга вань. Тани село Каменный, Ключевское шуиське вылэм, тани Русский Зядлуд, тани. Тани Зядлуд Какся. А, тани точно. Вань, вань, вань. Шедьтӥм, шедьтӥм. Тани шуиз асьмеос. Тани Гурезь-Пудга, вот тани, тани Гурезь-Пудга. Тани асьмеос сюрес мынэ Гурезь-Пудга пыр. Ага, тани. Да, Какся и сэре Каменный Ключ. Да. А Каменный Ключ, тани со татын ик, татчы ик адӟиське, озьы-а? Татынгес. Со палазгес, тунсыко. Новая Какся тани вань татын. Вотяк Зядлуд гожтэмын. Вуж картая, о. О, тани вот. Слудка. Кыӵе тунсыко, кыӵе но тунсыко нимъёс ӧвӧл. А таиз мар? Куле гурт, со быремын ини. Лыстэм тани Можга вань, о ведь. Можга вож. А Можга татын вань-а? Можга со мукет уже ини. А мон адӟи вал, кыӵе ке вашкала картаысь Можга, кудӥз али кар. Бусурман шуса нимамын. Кылэмды ӧвӧл-а со сярысь? В, Можгаез мукетсен шуо вал. Сюги? О, Сюгие мынӥськом шуо вал. Может, солэсь азьло вал? Ну. Может, может. Учкы но, отын вот бусурман шуса нимамын. Гожтэмын. Можга? Но. Можга вообще гожтэмын. Сюги шуо вал милям. Тунсыко. Так, мынам ещё вераме потэ на. Милям вордскиз и будӥз Ӟозлудын писатель, журналист Василий Смирнов. Ух ты, ага. И солэн трос книгаосыз потэмын, тӥни таиз самой берлоез «Бӧлякъёс», со Ӟозлуд гурт сярысь. Та книгаез кулэмез бере уже поттэмын вал, «Советской Удмуртия» газетын ужамын бере, соослэн тыршемзыя ик та книгаез поттӥзы. Улэп дыръяз, 1989-тӥ арын солэн печатласькиз «Советской Удмуртия» газетын со, трос номеръёсын потӥз. Нош улонысь кошкемез бере тани таӵе книгаен поттӥзы солэсь со повесть. Повестьсэ. А та повесть чапак тӥляд бӧлякъёсты сярысь, куинь бӧлякъёс сярысь. Да, но отын со, конечно, ну, со художественное произведение, о ведь, но на основе озьы пыкиськемын Ӟозлуд бӧлякъёс вылэ. Кызьы шуо, спойлерзэ вералоды-а, ма сярысьгес со? Кызьы гуртмы кылдӥз, кызьы семьяос лыктӥзы татчы, ой, Какся бӧляк, Вавож бӧляк, Вачкан бӧляк. Ну, тӥ малпамын шуиды на. Ну, малпалэ, со исторической. Ӧвӧл, повестьын, повестьын. Ӧвӧл, ну, со на исторических событиях, кызьы зэмос учыръёс вылын кылдытэмын ке но, со художественное произведение лыдӟиське. Асьмелэн «Гаян» произведениемы но Михаил Коноваловлэн исторической роман лыдӟиське ке но, со всё равно художественное произведение. Соин ик мон «Бӧлякъёс» повестез тоже шуо, со художественное произведение. Суредъёсыз ӧвӧл-а? Ӧвӧл. Суредъёсыз ӧвӧл. Со поттэмын. 2006-тӥ ӧвӧл-а? 9-тӥ арын. Ну, со 1919-тӥ арын вордӥськемын, солэн юбилеезлы шуыса поттэмын. Яра, тазьы но учко. Таиз Ӟозлуд сярысь. Кутэ ай вералэ, мон возьмато учкисьёсмылы. Нош мынам Ӟозлудэ улмопу сад пӧлын. Так, таиз поттэмын 2010-тӥ арын. Озьы. Камера но усьылэ мар ке но. Тани. Таиз Виктор Березинлэн, эшшо кин со бордын ужаз? Юрий Лобанов лэсьтӥз милемлы. Таӵе гуртмылы пус. Ӟозлудлы нимысьтыз. Нимысьтыз Ӟозлудлы пус лэсьтӥз. Тани татын милям туж тодмо лёг йылмы вань. Тани татын возьматӥське, о ведь, тани татын лёг пус вылын. Лёг йыл. Сандыр Тынюк, Сандыр Тынюк. Топонимика. Сандыр Тынюк. Сандыр Тынюк. Тани фотографиез анаеныз, Виктор Березинлэн. Так, одӥг пуламош буре. Ӟозлуд починкалэн фотографиез, а? Кузёбай Герд дэн кызьы ке герӟаськемын-а гурт? Братэныз гинэ, а. Брат. Татын дышетӥз-а, мар-а? Ӧз, ӧз, со инспекторын ужаз. Камен ветлӥм, со школае ветлэмзы. Со просто проверкаен ветлэмын. Татчы, татчы вуылэмын. Школае. Школае, Каменное Ключино вал школа, церковно-приходской первой. 1882-тӥ арын школамы милям усьтӥськемын ке, черк, церковно-приходская школа, ведь. Вот. И соин ик Ӟозлудэ школа пуктӥзы милям 2002-тӥ арын, выль школае потӥмы, но школалэсь нимзэ кельтӥм озьы, Каменно-Ключинской, ӧм воштэ ни, Ӟозлудэ выжиз ке но. А нырысь школа кылдытэмын вал Каменный Ключын. Кузебай Герд сярысь вообще кышкало вал потатыны, вераны, потому что даже гуртазы, доразы, мумыайёссы, школьникъёслы верамын, что одӥг кыл но поттэ уг Кузебай Герд сярысь. Ну, сыӵе вакытъёс вал. Вакытэз сыӵе вал. Да. А татчы просто проверкаен ветлэмын Андрей. Выныз. Чайников Андрей. Со, видимо, инспектором ужамын. И школаосы проверкаен ветлэ вал. И вань фотографиез, пиналъёсын ӵош пуке. Но фотографиез ыштэмын, кылемын гинэ ксерокопия. Ӧм шедьтэ ни фотографиязэ. Ладно, тау. Ну, тау бадӟым тодматэмды понна, куинетӥ лектормы пегӟиз, валаса ӧй вуы мон. Ярам, малпасько, гужем тӥ доры вуом на, малы ке шуоно, туж шулдыр тӥляд татын интыосты, ӟозъёс кырӟало, вот, каксяос лобало. Кыӵе умой луысал гужем лыктысалды ке, Аня. Ну, ӧти на гужем но. Гужем уж трос, адӟиськод-а, турнаськон, гыриськон, да, да, кизён, мерттӥськон. А толалтэн лымы гинэ вань. Ярам, тау бадӟым. Даур ТВ, калыкен артэ. 1999-тӥ арын тулыс куазен милям гуртысьтымы ватос шедьтӥзы. Музее, Ижысь краеведческой музее лэземын 60 килограмм эксэй вакытысь коньдон. 60 килограмм? 60 килограмм. Ваньзэ келяды-а, мар-а, отчы? Ми келямзэ гинэ вераськом. Кытысь шедьтэмын со? Урамысь. Огшоры урамысь, пичи пимы, сизьыметӥ классын дышетскись пияш тулыс ву кошкыку, азбараз маке ужам но, кизэ миськыны кошкись тулыс вуэ потэм капка азез. Кизэ миськон сяменыз отысь нырысь одӥг манет потэм, собере мукетыз, собере отчы уже лопатаосын, гуртэн пырса, отысь бадӟым куашкамын вал ини, Нина Фёдоровна, солэн пыдэсыз усемын вал. Сандыкын вал-а со, яке? Ӧвӧл. Со берестяной ведраын, кызьы со шуиське. Туй. Туй ведраын. Туй ведра шуо со. Вот 60 килограмм мындаез сюремын ке со, кыӵе объём. А куд быдӟа вал со, та быдӟа, мар-а? Тӥ асьтэос ӧд адӟе? Со уксёос тӥни та быдӟа бадӟымесь, соос туж зӧкесь, соос туж секытэсь. Ведре со тӥни та быдӟа. Со бадӟым ӧвӧл. А кӧнятӥ арлэн вал со, кыӵе эксэй отын суредамын? Павел. Чеканитэмын. Али возьматом, адӟиськоз-а, уз-а? Со, кызьы со печататьтэмын, лэсьтэмын вал со уксё сибирской. Кызьы со шуиське? Кыӵе ке пияш Мамаджанян шедьтэм, озьы-а? Армян пи. Армян пи. И соос историязэ вера. Мон уг тодӥськы историзэ. В общем, история сыӵе. Татысь пиос, пинал пиос, воргоронъёс ветлэмын Ижевск завод пуктыны. И соослы сётӥллям, кызьы со, зарплата туэ шуиськом ведь. 60 килограмм. Трос сётӥллям, уксё сётӥллям соос, валэн мынэмын бере соослэн полной пестеръёсын бертэмын соос, со уксёен. И сэре со выт бичасьёс лыктэмын, и соос шуиллям, что тӥни та уксё недействительной. Со уг яра соин номыр но басьтыны, номыр но. Но малы озьы? Со из обихода поттэмын. Поттэмын. Вужмемын, вуж уксёен-а, мар-а, коньдон тыризы, уждун. Да, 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 да. Озьы пӧязы. Пӧяллям, и тӥни со уксёез лэсьтӥзы монисто но, пиналъёс но шудӥллям. А кытысь тӥни со уксё шедьтэмын, отын вуэм бакча, отын вуэм колодец. Кызьы со шуиське, колодец? Колодец? Егу. Куйву. Кыйгу. Кыйву. Кыйву, кыйгу, кытын кызьы шуо. В общем, и тӥни со улӥсь отын хозяинэз просто куштэмын со отчы. И, ну, скорее всего, вужез потса. Потому что и со же отын гурт-то пуктэмын вал, кызьы отын корка, татын корка. Вот и корка урамъёсты ӧй вал. А сэре тӥни урам кылдӥз отчы но, тӥни ву поттӥз. Валамон, азьло урам сыӵе валатон ӧй вал-а, мар-а? Ӧй вал. Ӧй вал. Радъёс ӧй вал. Ӧй вал. А кызьы? Тани первой корка пуктэмын ошмес доре. Сэре отӥ кыкетӥ ошмес нош потэмын, отын пуктэмын корка. Тӥни татӥ ошмесъёс потэмын, опять татӥ корка пуктэмын, потому что ву куэ. Матынгес мед луоз юртлы. Да. И собере уже бускельёс кылдылӥзы озьы и пуктылӥзы ни кызьы луэ. Отын приказ потӥз. Кытын, Любовь Григорьевна. В общем, государство решило реорганизовать деревни. И приказ потэмын, что урамъёс должны луыны. Кытын урам ӧвӧл, сое быдтоно. Чисто урамен должен луыны. Кӧнятӥ арын вал со? Уг тодӥськы. Кӧнятӥ арозь удмуртъёс урамъёсты адӟытэк улӥзы? Уг тодӥськы ни. Тодосчиос вань ке учкисьёсмы пӧлын, гожтэ комментарий, пожалуйста, тоже возьмаськом. Мыным потэ, 1800 какой-то год отын уже. Ладно, тау, эшшо тӥляд татын тунсыко сэрегды вань. Нина Фёдоровна кема трос аръёс ӵоже ужамын школаын, и тӥляд асьтэлэн та люкам-бичам ужъёсты озьы? Да. Мон кружок нуи, куиськонэн кружок. И Татьяна Егоровна Исупова сётӥз тӥни таӵе ткацкий станок, тӥни таӵе ткацкий станоклы туж трос ар ини. Со прапрабабушкаез кузпалызлэн эшшо куиськиз ай тӥни та станокын. Со действующий, со ужа. Прапра луэ ке, со кӧня? Ну, 150-ёс примерно. 200 ар талэсь азьло, но озьыгес луэ, о. И единственное, что солэн тӥни таӵе кисез воштэмын. Тани та кисез уже, кызьы со, современной. А азьло луэ вал тӥни таӵе кись. Пулэсь. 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 И солэн тани пасьталаез сюбег, а тӥни таезлэн тани метр. И, то есть, половик кылыны можно вал ини уже паськытгес, тани та метр, о. А азьло тӥни таӵе гинэ сюбег кыло вал. Тӥни таез тани половикмы самый-самый древний. Со етӥн. Кӧня ар солы? Со етӥн сӥньысэн ай кон кылэмын. Ну, со конец 19 века. Кӧня ар луоз со? 19-тӥ даурлэн пумыз. 1890-тӥ. И вот соосты уже итыны кулэ вал ни, озьы-а, паськыт ке кароно? Уг итыло вал. Кызьы соос просто. А дэрем кызьы? Ну, дэрем-то, конечно, итылыны. А половикез-то ведь тазьы ваче уг вӧлдыло вал. Тани тазьы, тани, Сюбеген озьы ик. Озьы ик, сюбеген и, а тани тазьы тани кылӥз уже Петрова Ольга. Ольга Серапионовна, Починка гуртысь, солэн тани узорез 1970-х годов. Со туж кема кылӥськиз. Половиксэ вуза вал, кылэм половикъёссэ. И соос туж шумпотыса басьто вал. Тани нипъет но солэн кылэмез, ковёр но кылэ вал со. Со уже ковёрлэн кызьы со остатокез нипъет вуремын. И пиналъёс кылӥсько вал. Тани таӵе тани половик кылэм пиналъёсын. Выжлёгет? Пиналъёсын выжлёгет. Мон пичи дыръя выжголет шуисько вал сое. Чорыгез чогыр шуисько. Ну, али, конечно, сое туала пиналъёс туала лэсьтӥзы. Пиналъёс лэсьтӥзы ини, о. Куизы. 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 Мон шуисько, куизы. Куэм. Куэм дэра. А вал тӥ кызьы вераськоды? А мон куэм дэра шуисько. А вал, мон малпасько, тӥ мукет сямен вераськоды шуыса. Куэм? К и ку. Ну, куэм, озьы но шуо. Куиськемын, куиськемын. Куиськын, куиськын, куиськын. Тӥляд, значит, тани пукранъёс лэсьтӥськом вал. Пукран со пояс. Пукран? Пукран. Нырысьсэ кылӥсько, малы пукран? Ну, пояс, пукран, озьы шуиськом. А кускерттэт? Со мыным потэ, со литературной кускерттон. А вавожъёслэн. Пукран. Пукран? Тунсыко. А йӧ? Йӧ со ремень, соиз мукет, йӧ. Ном йӧ. Йӧ со йӧ. А маин висъяське кускерттон, йӧ но пукран? Кускерттон со либо вуремын, либо куэмын, куэмын, куэмын. А кускерттон? То же самое. То же самое. А йӧ? Йӧ со кожаной. А мынам ке керттэмын. Современной. Тӥляд куэмын ӧвӧл ук. Ну, со кулэсь ӧвӧл ук мынам. Йӧ со должен кожаной луыны, со крепкой должен луыны. А малы со нимаськемын та йӧ? Йӧ. Ноку но ӧй малпа. Йӧ, йӧтӥз. Ӧвӧл. Тӥ оло кытчы но пегӟиськоды, кошкиськоды. Ну, луоз сыӵе. Тодосчиос, учкиськоды ке, гожтэ одно ик комментариын, мар тӥ малпаськоды. Эшшо мар тунсыкозэ возьматонды вань тӥляд татын? Милям гуртамы вань маньчжур орехмы но. Мар со, вералэ, маньчжур? Тани татын, кызьы удмурт нимзэ мон уг тодӥськы, тани татын фотография тоже вань. Со милям тоже легенда луэ, конечно. Ефимушко ик черкъёстӥ ветлон сяменыз вае мульызэ, сое ачиз ик мерттэ бакчаяз. Али со маньчжур мульымы милям будэ. А солэн кытын мармез вордӥськем палъёсыз, шуом, со мульылэн? Соизэ мон уг вера тӥледлы. Уг тодӥськы. Маньчжурский. Маньчжурын дыр? Со Дальний Восток. Родинаез. А легенда ми сое придумать тӥ, а на самом деле тӥни со маньчжурский орехез мерттэмын Лефинлэн, пичи Лефинлэн внукез. Сое сётэмын, сое ми алигес тодӥм ай. Весь малпам пичи. Ми сое весь малпам пичи Лефин шуыса. А оказывается, сое Ростокен сётэмын за хорошую работу лесниклы Актыбаев Евгенийлы. Со луэ Лефимлэн внукез. Нунокез луэ ни же. Внукез. Нунокез. Ага. А кин сётэм? Лесничество. Удмуртиысь? Вавожысь. Тунсыко. Маньчжурский орех. А кӧня ар ни солы? 134. Гожтэмын. Пиналъёс лэсьтӥзы исследовательская работа. И тӥни сыӵе возраст солы поттӥзы. Но если озьы лыдӟоно ке, пиналгес луыны кулэ. Да. Со 100 арын ӧвӧл на дыр ай. Ну, гужем лыктытэк ай ласьтӥ доры, учкыны и писпуосты но, и карьердэс но. Ярам, тау бадӟым тунсыко экскурсия понна. Даур ТВ, сӥзиськом умойзэ. Со единственный район, этот, кудӥзлэн дэремлэн вань нимыз. Не просто дэрем, а кускем ӵош. Кускем ӵош, кускем ӵош, значит, да? Кус? Да, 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 тани, отрезная по талии. Отрезная по талии, кускем ӵош. Таиз кызьы нимаське калэз? Со пукран ик, со просто вуремын, тани татӥ вуремын, татӥ азяз керттӥське. Пукран, пукран. О, Матвеев. Тае тодыны кулэ. Тае со неодушевлённый, соосты. Сое. Сое тодыны кулэ, шуом. Думаете? Кин? Грамотной адями. Малы Флора Васильевна мыйык суредады, пиналъёс? Озьы эн каре. Богдан концерт сётӥз ни тани. Ӟечбуресь, эшъёс! Даур ТВ. Ӝут мылкыддэ. Туж шулдыр вордӥськем гурт палмы, мар меда вань солэсь чеберез, вуж тыльмы, вуж сымы, вуж вылмы, выжытэ шумпоттэм мылкыдыз. Гурт пумын туж ческыт ошмесмы, ой, нунал дугдытэк ӝырыктэ, со вадьсы кырӟаськем вож бадьпу. Тау карон кылъёссэ шыпыртэ. Эльясь Маша. Машалэн маза ӧвӧл, уж чурысь суга, пуньыез висе, уг кӧл, со дорын берга. Урбытын панасые шобыръя нылаш, Челябкиен мусые, нуные Наташ. Мон тани таблеткаос нуисько азяд, юнме ӝоггес озёз усёнэ тынад. Ӵуказе куртомезен чатын одо, быдӟа тон ӵуказе мон ӵош шудод. Кузебай Герд, «Милям атасмы». Милям туж бадӟым атасмы вань, бурдъёссэ шопыртыса, йырзэ вылэ ӝутыса, со азбаретӥ курегъёс палтӥ ветлэ. Ко-ко-ко-ко шуыса, одӥг бурдзэ шыртыса, курегъёсыз котыраз люка. Солэн дортӥз ветлыны уг лу, со туж лек адямилэн ымныр шораз лобӟе. Одӥг пол эшъёсы мон доры шудыны лыктӥзы. Митей Вася атасэз санны кутскиз. Шӧдтэк шорысь атас лобӟиз но, Митрей Васялэн йыр вылаз пуксьыса, йырпыдэсэ кокчаны кутскиз. Ой-ой-ой, ой-ой-ой шуыса, кесяськыса Вася кукысь сигмо бызьыса кошкиз. Вормиз шуыса атас шумпотӥз. Забор вылэ лобӟиз но бурдзэ лоп-лоп-лоп карыса, ымзэ бадӟым усьтыса, гуртыр кеськиз: «Кокорико!» Сыӵе милям атасмы. Тау. Даур ТВ, италмасы в душе. Даур ТВ, яратӥ мон тонэ. Даур ТВ, включи удмуртское. Чебер интыен пуктӥллям 1861-тӥ арын пулэсь черк. Нимаськем со черк, церковь Святой Екатерины Великомученицы. И та интые, со черк вылэм 75 ар, со черкын ик, пулэсь лэсьтэм черкын ик вылэм школа приходской, церковно-приходской школа но. А таркам беразы, татын вӧзаз ещё школамы вал на милям, соин ик милям школамы но Каменно-Ключинской нимаське, воштымын ӧвӧл нимыз. Малпазы 2011-тӥ арын, вот Виктор Афанасьевич Березин, о ведь, кудӥз туж юрттӥське та гуртъёслы улыны, шуом, тӧроосын, председательёсын, председатель колхозъёсын, восстановить карыны таӵе черкмес. Ну, милемлы со туж яраз, наверно, калык тоже ӝутскиз, но вал со долгострой, малы ке шуоно, коньдон висъясез вал основноез Виктор Афанасьевич Березин. Со, мон тодэмъя, 2 миллионлэсь но уно коньдон сётӥз, висъяз. 12 ар пуктыса, вот сояз аре Пасхаез татын уже служба нырысьсэ ортчытӥзы. Калык туж трос ке но уг ветлы, ветло. Куинь гуртысь, куинь-ньыль гурезь-пудгаем черкогуртысь но ветло татчы калыкъёс. А кин татчы службае ветлэ? Службае ветлэ сейчас. Вера? Службамы луэ, молебенъёс гинэ первой кутским. Первой службамы вал Пасха нуналэ кутскиз в прошлом году, 23-го года. И вот с этого дня весь по воскресеньям милям как бы вот молебен и лития по усопшим. То панихида заказывать, то али перед Новым годом, короче, на Рождество уже литургия кутским проводить. Ну, конечно, ми ещё ум быгатӥське на ваньзэ. Милемыз впервой ветлӥзы Вавожысь дышетыны, табере асьмеос уже каллен-каллен дышетскиськом. Ну, каждый раз всё равно литургия проводить карыны, марым каро, батюшкамы одӥг, со на три церкви ужа. Кырӟаськоды асьтэос? А? Кырӟасьёсты вань-а? Кырӟаськомы куинь кузя. Вот, тӥни Нина Фёдоровна, мон и Надежда Анатольевна. Воскресенье луоз тани этот, службамы тоже молебен луоз, а туннэ лыктом ӝыт акафист лыдӟыны в честь праздника Сретения Господня. Ну, пиналъёсты чугундырӥськоды татын? Пиналъёс одӥг ик ветло. Сьӧразы то бабушказы, то Ольга Алексеевна тани классэ нуллэ пиналъёсыз с разрешения родителей. Ну, тани та иконаосыз ваньзэ ми приобрели как бы на средства от населения, населениелэсь бичам ми, с работающих как бы по 1000 рублей. И кто желает, вот сётӥзы, бичам ми 115 тысяч. И вот на эти деньги, короче, басьтӥм, басьтӥзы тӥни та иконаосыз и материал. Алтаре чисто вуремын и тӥни татчы марымъёс. И вот али за свет, за отопление тоже асьмеос тыриськом. Но тӥни вань на вуж икона, Мария Египетская, тоже Обухова Евдокия сое передать, Обухова Евдокия сое внукез сётэмын передать тонэ. И это старинный, старинный, старый тоже книга, вӧзаз ик тӥни. Блин, вообще ведь классно. Кырӟалэ, кырӟась эшъёсы, мынам уг лу кырӟаме. Вералэ, верась эшъёсы, мынам уг лу вераме. Даур ТВ, ӝут мылкыддэ. Та интымы милям парк нимаське вал. Куакъёс будо ни вал туж трос. И 2021-тӥ арын милям Медведев Дмитрий Николаевич вал тӧромы поселенилэн и администрациын. И собере со милемлы дэмлаз проектын участвовать карыны, «Наша инициатива» нимаське. И отчы пырыса ми лэсьтӥм волейбольно-баскетбольная площадка резиновой покрытиен. Со милемлы нырысь дуногес потӥз, ограждениезэ лэсьтӥмы уже ар ортчыса, вот, соиз самообложениен луиз ини милям. И со аре ик, 2023-тӥ аре лэсьтӥм ещё футбольное поле но проектэн, «Наша инициативаен». То есть кылем аре ми пырим кык проектэ, пыриськимы кык проектэ, и со проектэз лэсьтӥмы. Туж бадӟым тау гурт калыклы, соос туж поддерживать каро, отын, малы ке шуоно, пыре калыклэн но вложениез, трудовой участие но пыре, туж пыриськизы нылпиосынызы ик семьяос, малы ми шумпотӥськом. Ну, милям ещё дугдэмын ӧвӧл со проектъёсын гинэ, со гинэ уз на лу, татын луоз ещё культурно-досуговой, малпаськом ми озьы, проектэ пыриськом ещё шуыса. Со милемлы туж кулэ, мероприятиос ортчытӥськом, колхозмы, слава богу, ужа, тыршыса ужало ужасьёсмы. Соин одно ик малпаськом, милям пӧрмоз. Даур ТВ, учкы удмуртсэ. Эшъёс, милям туннэ выль программамы, со нимаське «Куке ваньзы доразы на». Туннэ ми куноын Вавож ёросысь Ӟозлуд Какся гуртысь Кузьминъёс дорын, со нош ик вунэтӥ нимдэс. Любовь Васильевна. Но Николай Леонидович. Леонид Николаевич. А, всё равно сэрай. Мынам нимы Саша. Туннэ ми тӥ доры вуим, тани, перепечтэс веръяны. Яратком. Чайдэс пӧраны. Ой, перепеч гур шоры туж ческыт вылэм но. Газ плита пушкын не то. Со дедовской. Тани мон нырысьсэ тӥледын тодматскисько, нырысь ик мар мыным тодыны кулэ Кузьминъёс сярысь, Ӟозлуд Каксяысь. Ой, если Кузьминъёс сярысь верано ке, со... Тӥляд семьяды сярысь. Милям семья. Милям семья, ну, кызьы шуом. Армиысь бертӥ, кышно шедьтӥ, корка лэсьтӥм. Корка ещё верам потэ на вал ай, что корка со непростой, мон пока армие ветлӥ, милям вал черк Каменный Ключен но Ӟозлуд Каксяен вискын. И отын вал поплэн коркаез. Со черкез быдтӥзы 39-тӥ арын, шуо соос. Озьы-а, 1939-тӥ арын быдтӥзы. В общем, и тӥни со поплэн коркаез одӥг сылӥз, мон армиысь бертыку, тӥни со сруб тӥни татын сылэ вал. Со али но, в общем, мон сое сэре, срубез асьсэлэн, сруб готовый уже, хозяйство лэсьтӥ, а татын азьло сюрес вал. Вообще сюрес вал тӥни та, мар, интыын. И тӥни со поп корка милям али но сылэ, сэре, кызьы, семья будэ, пиналъёс будо, и лэсьтӥ тӥни та коркаез, уже таиз кыкетӥез, шуэ, шуом сямен. Ну, кык пимы милям, одӥг нылмы, одӥгез пимы татын колхозын ужа, тракторен, кыкетӥез начальник пожарной части Вавожын, ну, со отын не только Вавож, Рябово, Нылга, отын со участок бадӟым солэн. Асьтэос озьы ик гурт возёсын ужамын? Ну, мон куинетӥзэ, мон верало на, нылмы тӥни строительной бригадаын бухгалтером ужа, эмез милям строитель. В общем, со дорын ик ужа со. В общем, пиналъёсмы озьы. Асьсэлэн соосын. Вавожын, асьсэлэн строительной бригада. А мон кызьы, мон Глазовской техникумез быдтӥ, сельхозакадемиез поступить кари вал, одӥг ар ужай, но мар ке но мынам мылкыды ӧз сузьы ни отын дышетскыны. Ужаны кутски татын механиком. Сэре озьы пӧрмиз, что милям туж умой вал председатель Чашкин Валерий Иванович. Мыным со кельше вал, но солэн янгышез вал, и сое татысь по партийной линии мар ке но куштӥзы. Бывший инженермы кутскиз председатель, мон механик луи тӥни председателем, то есть инженером. И 1998 арын страшно урод вал улон. Уксё ӧй вал, расчётъёс ӧй вал, продукциез басьтыны басьто, расчётъёс ӧй вал, зарплата ӧй вал, туж секыт вал и, ну, солы тоже Чайников Николай Леонидович вал азьло председательмы. Секыт, наверно, луиз, и со кошкиз налоговой инспекцие. Отын всё же капчигес, наверно, вал. Ну и монэ коллектив выбрать кариз со 1998-тӥ арын председателен. Ну, тоже, конечно, со сразу резко уг лу, озьы гинэ улонэз умой карыны, но мыным потэ, вот со арысен каллен-каллен мар ке но и расчётъёс кутскизы, отын йӧл понна но, сӥль понна но, картошка но понна, нянь понна но. И тӥни озьы каллен, каллен, одӥг пол но, кык пол но зарплата тырком вал. Ну, конечно, сразу уг лу вал со но. Сэре кык ар, куинь ар улыса расчётъёс умой луизы. Мон ас поннам янгыш шуко весь асме, может, со серем-а, но. И 13-тӥ зарплата тырыны кутским. И вот тӥни со 2000 аресысен кутским тырыны 13-тӥ зарплата, и с тех пор весь тырком. Ну, тани мынам ар уг ужаськы ни, ар ӧвӧл на ай. 10 толэзь ай уг ужаськы ни, пенсиын, 65 арес. И кызьы дальше луоз, мон думаю, всё равно марымъёс, эшъёсмы, ужасьёсмы курозы, давай, шуозы, давай. А тӥ 13-тӥ пенсие уд-а возьмаське? Ну, мон возьмасько, конечно. Марым, интернетын весь верало, что вот сётозы, но мон малпай вал первой, асьмелэн главамы выборы но перед Новым годом сётоз, табере малпасько и перед выборами, может, сётоз, что малпаськисько но, ну, ладно, соиз серем, серем ини но. Тем не менее, конечно, марым, со приятно. Ну и дорын но весь ужам бере пукем уг поты, мар ке но весь карком. Тани таиз мынам весь кузпалы марым каре, командовать каре, ӵукнаысен ик кутскыса, мар ужаны кулэ, кытчы пырыны кулэ. Разнарядка сётэ дыр. Разнарядка обязательно. Ну и со но выре, тани умой-а со, умой-а но, туннэ нуналлы милям ньыль парсьмы, кык бычокмы, курегъёсмы, ведь соосыз утялтыны кулэ. Сюдыны кулэ, утялтыны кулэ. Турын дасян кулэ ук ай. Турын, ладно, бакчаын на ай но. Ну, со тоже аспӧртэмлыко луэ ини со, кызьы, тани пиосмы вань-а но. Соос милемлы парсьпи басьто. Соос басьто, соос басьто. Одӥгез пие басьтэ кык парсьпи. Мамаме, мон тӥледлы парсьпи басьтӥсько. Мукетыз шуэ кык парсьпи. Мамаме, мон тӥледлы кык парсьпи, шуэ. Будэтэ, пе. Сэре соос толалтэ сӥльлы лыкто. Соос асьсэлэн шуо ук ини соос. Асьсэлэн шуо. Ну, конечно, ми обида ум кариське, асьмеос ум обижаськиське но, тем не менее, тӥни озьы сюдыны кулэ ук ай соосыз. Не только басьтыны но, сётыны но. Нукъёс трос ук ай. 10 нукъёс, соос но ай. 10 нукъёс милям, да. Люкаськиськоды ке, сэре ваньды ӵош тыриськоды-а? Ай, да, кин кытын. Милям гинэ родня, тазьы сад улэ потӥськом, гужем, сомында марымъёслэн, то кинлы ке день рождениез но вань, кыӵе ке но юбилей луэ, дак 15 адями люкаськиськом, 15. Асьме семья гинэ. Асьме семья гинэ, а. Ку матысь, тани луоз, али милям съёмка мынэ тулыспалэ, толалтэ, матысез ку тӥляд пумиськонды луоз, бадӟым сыӵе пумиськонды, праздникты, семья праздник? Ну, семья праздник мар ини? Мынам августэ луоз. Ну, о, ӵошкем ай. Ӧвӧл, ми ведь тоже 8 март. 8 март, ну, 8 март шуэм кар ке на, гужем шунгес луэ ке, праздникъёс трос, 1 май луэ, 9 май луэ. Тӥни озьы пукиськиськом, вераськиськом. Ну, кузь праздникъёс луо ке. Да, дак сэре ми кыдёкын ум улӥське, тани Вавожысь да, татысь да. Да. Телефонэн жингыртӥськод но. Всё, парсь вандӥм, шашлык давай. Журт лыкто, машинаосы вань. Пуком, озьы, а так улӥськом тупаса, кызьы нокинлы но, нокин но уг обижаськы, ми но юрттӥськом, соос но юртто. Бускельёсы тань пыжем сӥль зынэз шӧдыса ветло, пырало? Тань ӧтчаськом, мынам ведь тоже ми вить кузя. Мумы, айы, вить кузя, мон бадӟымез самой, ньыль пиос, одӥг нылмы. Тани мон бере вордскемез, со, к сожалению, мар ке но здоровьеез бырса кулӥз, тани через дом улэ, солэн семьяез тоже вань. Куинетӥ братэ тани ватсам улэ, шултӥськод, лыктэ. Ньылетӥ братмы Кулябинын, со тоже кыдёкын ӧвӧл, Увинский район, ну, татысен где-то 10 километр луоз дыр со. Ну, отӥ ветлэмды ӧвӧл, а со, ну, может, кылэмды вань. Ну, и одӥгез тани сузэрмы Нылгаын ужа медиком. Мумымы милемлы, милям мемелы, меме шуком ми солы, 86 арес, со улэпнай, вот со отын сузэрмы дорын улэ. Нылгаын. Нылгаын, а. Озьы кыдёкын ӧвӧл. Кыдёкын ӧвӧл, и чисто ми, если марым ке, люкаськиськом, мумымы но ветлэ на ай. Шай вылэ ветлӥськом тоже, марым карком, ай, мемелэн тӥни тоже вить пинал, со мать-герой но, тани мынам дядя шуком, тӥни фотографиез но. Тани татын но солэн гожъямын марым. Орден Трудового Красного Знамени солэн вань. Возьматэ, возьматэ. Ну, кызьы. Вылтус, ӧвӧл, вылтуссэ хотя книгалэсь. Тани татын, а. Даже берыктыса. Татын мынам но марымъёсы гожъямын. Пиелэн но марымез вань чисто озьы. В общем. Тани люкаськиськоды ке шашлык сяна, мар нылпиос, пиналъёс ярато на пӧраськемдэс, кыӵе пӧраськемдэс? Ярато оло ма но. Соос лыктэмзылэсь азьло заказ лэсьтоно, мне надо эчпочмак, одӥгез шуэ, мне сосиски в тесте, а мармес мон тазьы, соос пичиосыз лыкто но, втихаря, пока мама не видит, шуко, давай чипсы купим но. Мама сказала, не надо. Ну, ведь соос не только соос сиён ведь понна, соос тазьы шашлык сиён, вина пичак юон или сиён понна не только со ведь, соос пумиськон со тоже умой ук. Шудо соос, огзылэсь огзы марым каро. Со, ну, пумиськон со умой, со пумиськон. Семья, тем более. Ну, со с каждым годом взрослеют ини но, всё равно соослэн мукет ини марымъёссы. Ньылез со студентъёс ини, читать, нунокъёсты. О, соос то телефонын, мон шуко, улон-то ма сыӵе, марым, интересно, ма. Ой, бабушка, ты со своим спортом опять начинаешь. Уг ярато. Мон спортэн тоже эшъяськисько. Мон республиканской соревнованиосы ветлӥсько, медальёсы но вань. Али уд-а мынӥське Можгае шудонъёсы? Уг, мон, милям пенсионерской, мон сыӵеосы, этот, куасэн но мыным уг подписать-то, кышкало здоровье, марым, что мон. Ну, а тем не менее, али монэ дасяськыны косэмын, мон дартс лэзьгало. Дартсэн ветлӥсько. А так, по состоянию здоровья уг яра бызьылыны. Киуж ужасько тӥни. Кыкнады но али пенсиын ни пукиськоды. Мон дорам ырек. Шулдыр-а, мӧзмыт-а, дорам? Ми огмес ум но адӟылэ ке. Нунал бывает, мон кошкисько сеть плести карыны. Сэре то мероприятие Вавожын, то ещё, тани совещание, кытчы ке но, пе, мыномы, мон как председатель ещё пенсионного, то, читать. Но общественной ужды ӧз йылпумъяськы. Да, да. Тӥляд. А мон яратӥсько гуртын. Мар ке но лэсьтыны вырисько, тани, гитарист лэсьтӥ мон, качели лэсьтӥсько, домик лэсьтӥсько. Али кутски вал туэ гужем Год дракона, Год дракон лэсьтыны кутски вал мон но. Чисто бичай-бичай, шуак кынмыны кутскиз, мон сое лакен маин ӧй мар кары. А так, учке, консервациын со али. А? Консервациын. Ну, йырыз гинэ ке со метра три со высотой, озьы бадӟым. Да, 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 да. Шуныт луиз ке. О, конечно, мон сое лэсьто. Так, столярке вань, станокъёсын выриськом, то ныл мар ке но заказать тэ, то храмы вань, отчы мар ке но милям батюшка заказать тэ. Озьы вырисько. То ыжгон тугны кошкиськом. То ыжгон тугны кошкиськом. А кытын, трос. Кытын, кытын? Можге ветлӥськом. Можге. Со СВО трос, трос мар ке. Тӥни станок мон лэсьтӥ. Ыжгон, мар ке, ну, участникъёслэсь октӥськом, бичало кышноос и собере гынтӥськоды-а, мар-а? Тае ми кышноосын клубын лыдыса пукиськом, собере ми сое тугыны нуиськом. Тугыны, вот ӧй вала, мар шуом со. Ну, со станокын расчесать каро, со пушистой луо, собере сое черсо, собере носки керто пенсионеръёс, и сое СВО келяськом. Тӥни станок мон лэсьтӥ, плеси карыны, тӥни со сеть, маскировочный сеть. Гужем татын кема лэсьтӥм ми сое, татын вуризы. Али со школаын-а? Сое клубе ми пуктӥм. Клубед пыралэ-а? Пырам, маке. Отын. Отын. Адӟим, адӟим. Станок самой. Толон сетьмес снятьтӥм, ва сетьмес снятьтӥм. Туннэ кутским. Тӥни озьы выриськом, ну, шуисько, и пудэн но, собере, ну, хозяйство-то бадӟым. 50 сотков, отын ведь утялтыны кулэ, гырыны кулэ, кизьыны кулэ, убрать карыны кулэ. Вообще. 50 сотка? 50 сотков. Ну, гуртъёсын улӥськоды бере, азьло озьы вал ук. Полгектара каждой марымын. Вот и картошкаен выриськом, зерно. Вообще, озьы. Ладно, тазьы вераськыса кема пуком дыр, ойдолэ табере оскалтом пыжиськемдэс. Давайте. Небыт, небыт. Тӥледлы но, учкисьёс, ческыт мед кошкоз. Ӟечбуресь, эшъёс!